Diọkpa ma wee be Facebook, ma wee na mebe. So then ma wee na do a chat. I na do me. So over there na almost about a week ba ni after ma wee nyegbe ne wee ya ni kpa ne. So egbe ne na eri dey oxygen wa dey wa do sell no. E na we maybe o no see, o no see. Mudia ne, nene dike, mudia, mudia, mudia. Again, na Facebook o na ho e. Facebook no. Egbe kaka wa ya we gbe abi e tu le rọba. Ọmọ, erọba, erọba no, erọba no. Okay, na igwa na ne ka we gi pagbese. Awo, eri kpagbe, eri kpagbe se, eri no te we kporo, o wa kere, kere, kere yo. Eri no pa me. Hello, my beautiful people. I greet the full house from Untouchable Mama. Also, una dey fine. Una do well, so una take dey help me take dey share, comment, like. God go bless una. Really appreciate una well well. My people, this video wey I bring come so, na Ijore do am. I go pull the rest video, make una listen. About one boy wey call am. The boy dey for Italy. He say, get one girl. Una know say some people, dem just, anything wey dem see, na dem dey follow, dey go. He say e get one girl wey he talk to for social media, for Facebook. So him with the girl come meet. When dem come meet, na the girl come greet am for house. So dem come do, you know, wetin man and woman dey do together. He say when dem do that thing na, he say from there, he no know whether na that girl na him come, whether na the girl come give am problem or something like that, I no know. He say, but from there, when dem come do something, him body no dey raise again, body no dey get up again. He say since then, that is, the thing dey bother am, dey worry. So he come even dey tell him wife for house, because na person wey get wife for house. Come tell him wife say, "See wetin dey go on." And this one na a man wey be dey 35 years old, no be person wey age don still go like say na 70 years or 65, something like that. No, this one na very young boy, 35 years old. See wetin e dey pass through. So he come dey tell Iyore. My brothers and sisters, this thing, I dey hear wey people dey talk am say if dem sleep with some girls or some women, later their body no dey get up again. Who know wetin dey cause am? Whether na problem wey dey follow the girl o, or na him go, I don't know as I take talk am, my people, because I dey hear many things wey dey happen. Some men go dey talk am come out. You know say some people dey shame to talk am come out, because this one no be shame to shame, eh. You better talk wetin dey your body. Maybe person fit help you, person wey still know wetin go fit do, because some spirit wey go kill your spirit, e go go dey affect that side. E still dey dey. Because no be all women, you just say na women, just dey go dey chook something for inside. You no know wetin dey follow am dey go. And you no know wetin your body no like. E still go, e go affect you. Where e go come affect you na down. Especially men wey no dey stay eye take dey see women tomatoes, dem go dey run up and down. Chook for anything chookable. Na something like this, e dey happen to them. While some dey, e go happen to one girl wey just dey friend, but if he go meet another girl, body go get up. But that girl, that means me, for me, or me, I dey talk this one na my own opinion. Meaning that girl get wetin your spirit no like. Your thing, no how you go do am reach, e no go get up, e go dey there. You come dey feel say wetin dey happen, but e no dey happen for another person. There is something. Because e still good make person dey talk come out. Me, I put this video, make una listen to wetin he talk as Iyore take dey still dey help am. Hello, Jay. Come. Come here. Na Jay, egbe, follow us well, well, every time you are watch well. Now, you know, sir, actually, man, every time. Na, wo Jay. Complain, na complain. No, well. So, egbe me, in over for 3 years, or general. So, a man to all see, oh, yes, before, you know, my woman there. So, I got come away, Facebook, I'm on me. So, then I want to do a chat. I want to do me. So, over there, na, almost about a week, I mean, after my way, nyegbe, we are nyegbe. So, egbe na, eri dey oxygen, wa dey, wa do sell, you know. You know, maybe, I no see, I no see. Mudia ne, nene dike, mudia, mudia, mudia. Again, na Facebook o na ho e. Facebook, you know. Egbe kaka waya we gbe abi e tu le rubber. Ọmọ, e rubber, e rubber no, e rubber no. Okay, na igwa na ne ka we gi pagbese. Awo, e gi pagbe, e gi pagbese, e no te we po no, o wa kere, kere, kere yo. E no pa me o since then, o kan we no lo wa. E na ha me, o na le u kun gun me. Since then, me u kun na. Emi a wo na, emi ni wa do what hospital, emi na yo le. O na no wo we, okun na, e pastor, o kin le, e wi na, o wo we, native medicine no. O emi ne ti o. So enu hun na ya mo gi me. Me we no hun na. O kin na na mi mi. Ina no ya bi kan kan. From Nigeria, no me say yo ade. Me say ja, me ma me hot ni awe me pe yo. Eme no ade ni ti hot ve no, ve ko ma. Eme ya to yo. Since then me wa win mi na. Egbe me ono ado ka bo ado, e yin wa ka bo ado ya wo ti se. A hospital me na ya, eme just hospital with that time, me just hospital. Ono e je no, but, Mudiane. Since then, no. Mudiane, brother, Mudia. Before, unu meter, e ka we ka akin, 2 meter no, abi 3 meter. Omo, let's say 2 meter, let's say 2 meter, to ka we bolo, to, le average. Okay, average, but now, what is it, na? Huh? What is it, na, we kere jo kakabo. Iye wa kere kere, oje no wa mi o, event, oyin wa la we, e don, e ka bo e don. E don, oyin wa ka bo la we. So, me no say, o me pa, because e to we, because our obo no ni be Facebook no. Because e number we call up pa one day. E no la we complain. Ni ha me. So, ni na we, okay, okay. Ni ri go, ni na de. E na de se de go get. Me se de go get no. O we ya we. Ya we sacrifice. The sacrifice ni emi ya wo na. Me ire na, o ve te gbe do ate so in man. Oni we me ha na, a week na, last week, e me ta na, e to ni, last week, o e wa na, e me pe se de go get ni di doctor. Me se ni go get na. Ine di sacrifice ni emi ya wo na, o we. O e se na, o we ke na, o di sacrifice na wa son. O we ye, e ma do ale ni gbe na, e ye family me. E yo no, na, na, we, du no yes do we me je. E na me, du no yes ne je. Awe dera ni me de gbe do di go bere. E yes me ha mi eri je ma. You know, 34 years. E na we ije. So, awe, ori on, pidgin, ni ha de 34, e ya we do e. Then, no, ni di go de, ni calculate, after, ni go de calculate, then, so, the pidgin, no, 2000, o wa ya do pa. Then, ye wa tell me, e na me be player, o wa, o te ma yi send ni go get, ni go na, ni ma send again. This we ka ha me, o ka we, go nya no, e we me. O yi no, no, next time, no, let's go take control. O te me ni wa forget. Okay, now, what's your, we ke ya ati obo, Mudiane, we ke ya ati obo be Facebook, what's your number na tie me? Mama, e to we ma we, to ona do boy ha, ona ha ma we, eh? Ira ko e di no ba we, e no ba pa. E ya na, e picture we, ke ke e ma pa, wa gba ra. E ko le, na we no ani se de, me na we no, e o bia pi kere do. E na igwe no be, no bu we. O mi a se de gu me, o ma send. E ko le ti gba ma pick. E no ba we ni, o gba wa gba Mudia, wa gba ota, o gba o bia pa, wa gba ota. Oni e di, no ba ni mi, ka me, Facebook mi na die. E ko le o pick e o bia no. Ina we agbe ma mi jole gbon, o te ti me gba o na o. Na okay, ni de number, na mi a send the gbon, ti, then o ma send the gbon. O le go pa ma wa gba ku o se no, e ti ma o send gbon. Me ba wa no, ye le me ba wa no ka bo. O me ya call yen ba. E no la o no send number we me. E ne che me, e o me ya call we. Ko me ka call number we no ke ni, the person o ma le number we me. Okay, no, ije nana. Keke awe ke, ikmi abono, ikmi abono ikhere se. De no kpolo se, ni me ke na even ya le ru joy. Mama, iwe ti iye wa kere yo kaka, iye wa kere. Te de ne mi every day, every day, every day, every day wa no. Ima iye ye. O wa la we. O wa la we. O wa la we. Iye first year don. Wa no, mama, wa. E problem mi ro. Ami mi okpa ni Jesu seti uno ma. Uwe 2 meter ka no now. Gawate 0 meter egi no now. 2 meter to 0 meter. Okay, 0 meter. You on a testimony we check the whole world. Also, any na no water. So that then want to give it the testimony. Eh? Because me wa follow we up since then, me wa follow we kaka. But even me, I follow we, now listen to our program we. I even know we baluwa. Anyhow we, you know, need for do ya. He do ya, also from mami, because me wa mo bua, you wa me wa ya set to have a man, ya me message, you wa follow up. Mama. Anyhow, say no, okay, ni me to the sorry, my. Nla oje, mo ya ti ya sort me out. No. Osaloba here when. Why you thinking? So I'm your man, salt and water, will no man. Ekele gbe na awa mi we eke wa do wu na 34 years na. Ewu, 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 ewu. Won ewu. Wa mi o increase e 3 meter yin he ya je. Ya ya da me wu me, ya mo me wu me re nugu me neru jo nugu ala bedroom. Nu ya pe. Ya la mo wa tu ru wo wa baba. Ya mo ya zu me je ukpu nu mo ade. Nu la we bedroom. Okay, me wa za me wu me ukpu na na. Nu we la we bedroom. Mi ana, mi ane ru we mana we agbise wa pe kia we ni. Wa pa wa ta we no dun. O wa dun e me na ta se. De spiritual wa for ya gije ba o. Esu ya gije ba o. Ame wu mi agage ya kwa we ni Jesu. Ah, Jesus Christ. Ewu ga ma wa on life. E were gbeti a native doctor. Hello, brother. E were gbeti a native doctor. Won. Okay, Jane. E were gbeti e da won. Ya ri owe go. A native doctor e Facebook we 419 ya ki. Oh, okpa we ro 419. Iya bege. Iko we ka se, we me tell you we ya wa we. Ine mi a so. Then I me tell you we no. O be bula te so la we ye family me. Iya la le we bi na ku na. Then no, we de ku te ko me. Ene wa we phone ne wa ni. O se me tell you we ya se. Ama we are we bedroom na ke trouser. Are we bedroom. Agwa ya gu me wa gbise yo na deliver e. In the name of Jesus, you must win it. In the name of Jesus. Zumeya, Zumeya, nu la we bedroom. Wa uke swa. Huh? Oh, we la we bedroom. Na Zumeya ina me na, ina Zumeya ina me. Ije we me ye we si. La ze ke we ri me kenirie. Ah, I will love on our. No, we ka ba ku wo. Egbu me na ya bu Elize. Okay. Jobo ya fiere. Uwe ve nu me na meti nu wa me na. Kevi kevi no giro me kia, iga ya pe kia na toga ve pa ve ni Jesu. Na eve rio. Okay. Oya, na we bedroom, ke trouser we. Ke trouser no ari we bedroom. Kiene. Saba meni, bucket ru wa, bedroom wa. E bucket ro. Saba meni, kosu wa wa pe. Veni ya na iru a ya pe, veni ya na iru a ya pe. You are free, eti Jesu. Venu mena ya meti mu wa mena ve ti Jesu Kristi no re do wu do ima. Uga veri ya e ka kia we kevi kevi na gi ma no ro we kia wa yo ekuwa. Evi kevi no te kia we ji nena gi pagbe uga lo ame u mena tu ga yo ekuwa ve ni Jesu. Uma mi no si e, me ma ve mi no si e. A me ma ya ku e. Uga ve ja me, u me na ya pe kia we. Te kia we ga pagbe. Te kia we ga pagbe. Ugwe re gbe mi o balo na ve gbe. Ugwe re gbe mi o na ve gbe. U me na ga pe. Ape, ape, we wa ape. Akpe ya kwa, akpe baby kwa, akpe nwe kwa, akpe kwa vbe ni Jesu Kristi nọ mẹ vba fan. A gha ka wẹ ba kpia ne kia e kpagbe. A gha ka wẹ ba kpia ne kia e kpagbe. A ka wẹ ba wa ne kia e de. A ka wẹ ba kpia na o we kia. A ka wẹ ba wa ne kia. Jesus. Ah, ikpia ya bun nọ rre la ni ne ki ya kpagbe, u gha deba iran kẹ na kpa. E kia wẹ werriegbe ilovbiẹ. E kia wẹ werriegbe ikherhe. Ẹtin Jesu Kristi nọ do mi ma fan. Isẹ. Hallelujah. Ukpẹ nẹ. Ma te ko kpagbe de nẹ. Si ọye nu si ẹgho da o. Si ẹgho da o, kherhe ọye nu si ẹ. Si ẹgho da o, ọ kpagbe. Wẹ kpagbe. Anya mọ nọ nọ kpagbe. Si ẹ, si ọkpọ enu gho da o. Okay. Ọ kpagbe vbe ni Jesu. By fire, by fire, ọ kpagbe. Ọ kpagbe vbe ẹtin Jesu. Oya mẹ ma kpa for 5 years, e kia ghe ma kpagbe, mẹ wu mẹ kia ghe ya kpagbe. I wa rhie prayer point nẹ 7 days. E kia ghe na wa kpagbe vbe 2 o'clock vbe asọn. Up to today, mani, ọ wẹ irẹn je Nigeria, irẹn je ya, no way. Si ukpo, ukpo eni si ẹ, a ni ọẹn, ọ kpagbe. U si ẹ nia. A si ẹ, ko si ẹ nọ, a si ẹ fo. Iwe gi. Ẹ ko si ẹ, ọ kpagbe nia. Ọ kpagbe, no have faith. Aso ẹwuja mẹ wu mẹ ya kpẹ nẹ. Akhu ẹwu ya doli vọ ye. One 7 days prayer ya rie nu. Ọ kpagbe, ọ kpagbe. Okay, ya deli vọ ye. Wa deli vọ ye, uzu mẹ yu wẹ, ọnu hian ya wẹ. Wẹ ja mẹ wu mẹ kpẹ nu do journey ya wẹ. But ọ vbe kpagbe kherhe na, ọ vbe tẹn mu kherhe a. Ọ kpagbe, a si ẹ, a si ẹ, in the name of Jesus. 7 days wa ya wẹ. Baba na ma we finish nẹ, but wa rrie supermarket. U ya de packet mẹ vọ, u do live your kpa ba e. U we gbe tie me bless e nu. Okay. Ẹbẹ wẹ ye gha si, a si ukpo e, ọ kpagbe. Ọ kpagbe. Ọ kpagbe in the name of Jesus. A si ukpo e, ọ kpagbe. A kike e, vbe na ya kiki moto. In the name of Jesus, ọ kpagbe. Ọ kpagbe. In the name of Jesus, ọ kpagbe. In the name of Jesus, ọ kpagbe. A si ẹ, ọ kpagbe in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ọ gha kpagbe in the name of Jesus. Your body belongs to Christ. In the name of Jesus. Your body belongs to Jesus. In the name of Jesus. E ka wẹ werriegbe ilovbiẹ. In the name of Jesus. Ọ kpagbe, ọ kpagbe. Ọja a si, a si ukpo eni. Ekenu na yọ nọ rọ a si ẹ. Ọ kpagbe. Ọ kpagbe in the name of Jesus. Esagelo. Ọ kpagbe in the name of Jesus. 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 Jesus. Invite ere no je kenu je baba na. Ọ kpagbe in the name of Jesus. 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 Ọ kpagbe, ma ye kpagbe, a si ẹ ka bo ni ọ ẹ. Ọ kpagbe in the name of Jesus. A si ẹ, ọ kpagbe in the name of Jesus. Ọ kpagbe in the name of Jesus. Uwe gbe mo ko be Facebook, ẹ na the last day. Ọ kpagbe in the name of Jesus. E Facebook ma favor wẹ. Ẹ o, ọ ma favor wa, wa be kpa ye Facebook re. Eh? Mama, ọ wa gba, e de be ka me ka fo ye. Ọ kpagbe. Ẹ o, ọ ka wẹ ka khuo, but ẹ ghi ọghe Facebook. Azẹn bu gbe vbe Facebook, nọ ma wẹ gbe gẹ je. Ọ ya si, a si ukpo e, ọ kpagbe fire in the name of Jesus. Fire! Fire! Holy Ghost, fire! Ọ kpagbe in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. A si, a si ẹ in the name of Jesus. Ọ kpagbe, ọ kpagbe ni a. Ọmọ ye o de. But ọ ko de nẹ, ọ ko de nẹ. Ko de, ọ de nẹ. Ọ kpagbe, a si ẹ, a si ẹ. Ọ kpagbe in the name of Jesus. A si ọye nu si ẹ gho da, ọye nu yobọ hu ẹ gho da o. Ọ kpagbe in the name of Jesus. Okay. Ọ kpagbe in the name of Jesus. Ah. Okpagbe, in the name of Jesus. Esagelo. Only mami go salopa erume. Esagelo. Iye Jesus Christ. Okpagbe, in the name of Jesus. Asi, asi, Okpagbe, in the name of Jesus. You be your emanike, no, you no repeat your. Okpagbe, in the name of Jesus. Okpagbe, in the name of Jesus. Okpagbe, waya vie rujo. Fire! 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 In the name of Jesus. Whether the devil like it or not, Okpagbe. Wa de ba pia no ya Okpagbe. In the name of Jesus. A testimony wa check the whole world. A testimony wa check the whole world. Oya, your boss here. Kabo ni oe, ni oe, ni oe. Ni oe, Okpagbe. Okay. Okpagbe by fire, by fire. Kabo ni oe, ni oe, ni oe. Okpagbe, in the name of Jesus. Congratulations in advance. In the name of Jesus. Okpagbe. Okpagbe, have a faith. We have a father that will never, never fail us. We have a father that will never, never fail us. We have a father that will never, never fail us. Jesus Christ, he will never, never fail you. Jesus will never fail you. I say, rise, rise, rise. Asi akpole gota o. Rise in the name of Jesus. Okpagbe na. Okpagbe na. Hallelujah. Hallelujah. Mo pa pray yo, mo wa pray yo, mo wa wa na. Hallelujah. Wa ko pa gbete ne. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Your body belongs to Christ. Your body belongs to Jesus. I command your prick to rise up right now. Your prick will never fall. It will never be sleepy. It will rise up like the way of that man rise this morning. In the name of Jesus Christ. I say rise, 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 rise. Stand up and walk as a man in the name of Jesus. Why the jail na why is sana? Sorry, bye. Okpagbe, in the name of Jesus. Miracles. Miracle. Sorry, kere bye. Miracle begin to happen. Begin to happen in your life. Miracle begin to happen. Begin to happen in your life. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the man. Hello. Hello, mama. Ama ye Okpagbe. Iya sorry, iya sorry. Iya sorry. Okpu na la okere. Aju me gwe, aju, ju me ya gwe no asi e go down. Ju me ya wo ka pe ne, ju me kere jo nu ya asi e go down. A darkness ga ro a light. Evil spirit ga ro disappear. Okay, anything that will make him not stand, the one receive a healing way. Okpagbe, in the name of Jesus. Asi, asi, asi. Akpole wa akpole. Jobe veva asi, jobe veva awe. Jobe veva awe go down. Ewe ni yeke. Wa awe go down. Awe. Jobe veva awe go down. Okpagbe ve ni Jesu Kristi no do mi mafa. Ama very wa. Jobe veva awe. Ai, salobo, afera. Ya, emi go wa. Abe Okpagbe kere a. Iyo, we mi atuo. Me me problem. We mi awa tuo. Iyo nu agogo. Come. No, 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 ya, na tuo we. E worry. E worry. Iyo nu agogo won. Iyo nu agogo ma ti o ma ije, ije su sele lo mo. Ko, Okpagbe ni a. Oko eko ni ede, Okpagbe. Oga eti kpagbe oni ofo. Akpole jobe me ba si e go da o. Jobe ba vie ikpe vano. Eh? Ime ide bokpa adukpu yi, ide bokpa adukpu yi. Ime ide bokpa no ke yawe. Ide bokpa adukpu yi. Drop ukpu ni. Nu so ayo be ve va ya wo e go da o. Drop ukpu. Drop e. Okay. E drop e na. Ikpi vi eva ni no lo toto ni jobo amu no ni. De u jobo no pa massage no pa go da o. Atu ikpi vi eva o me wo toto. Ayo bo mu no ni, ayo bo si oni go da o. Oya we, awe, oga pagbe, oga pagbe okpi ohin. Okpia no okpia hin. Okpia hin. Ya tia we no make na de pa. Okpia no okpia hin. Okpia no meti. Okpia ne mi egba. Okpia no mi e ma wu. Okpia no okpia hin. Okpia no so okpia. Okpia no nyokwo. Okpia ne gbe wo. Okpia ne kia wina. Okpia no okpia hin. Okpia me. A man of Tikiba. This is original man. Okpia no okpia hin. Okpia no okpia hin. Okpia no okpia hin. Eka we wina ne. Igogo nu e o. Igogo nu e o. Igogo nu e o. Okpia no okpia hin. Okpia no okpia hin. Okpia ekpe. Okpia no sokpia. Okpia no ko mufua. Okpia no ko yayo. Okpia no se no riokwo. Okpia no okpia hin. Okpia no okpia hin. Okpia no sukibie. Omo. Omo viedo. Omo ne ni ka yayo. Omo ni ko ya huna. Omo ni ko ya admire. Okpia no okpia. Wage wage e. Okpia no okpia no. Wage wage e. Okpia ekpe. Wage wage e. Okpia no sukibie. Wage wage e. Okpia no okpia no. Opagbia. Ọmọ, ile ka use ban, oye je, so ka use ban, oye je. But ove wina sebe no carry ajo, ove ni ekere. Ove ni ekere. Ọmọ ya deliver ye. Je, oye, Opagbe no mane. We give me problem. We ke ya deliver ye re Opagbe. Opagbe ne. 'Cause only we take ba, Osalobua we si. Ya deliver ye na. Deliver ye ke kumo ba, when ya we. Ya de, we de ru ti e ni bless enu. Ko, Osa iti we. Okay, so, okay, what's it? Go. Bye bye, Osa iti we. Yo. Na do that one ya call we. Mo ye video call ni, ka je trouser na ke bere we. U je trouser or we to we. Okay. Ni wa bere o ma ni neru na. Ame feti o, me no na enu ye go sene. Je trouser no mo ye video call. Ide. Je trouser. Oh. O si aha mi pia we o we ya nu wa wa mi wa wa zie mi ji. Wa o go to ma bata. Mama, ona wa ya management. Yo. Oya, oya. Okay, when I hear. Baba. Yo, e worry won. Saloba we nu ene. Ya tene no live for ye. So. Come. Later. Sorry, Ugele Mose. Okay, okay. Wa mi we no Mose, small boy wa no. Bege he. Small boy wa.